Noqaykutapi kay chawpipi sayasaqku, may ch'aqlaspapas quñantaraq chalinarunman chayqa sasaña kanman. Chayqa mana chaykuna kananpaq yawarpis suruyuman qayta chayqa chaypaq kaypi chawpipi kashanchis sayaq. Ya, qallarisunchis. A ver, t'aqlaykusunchis primero, a ver, fuerza kananpaq, mamá. Ujiamurankichu ajachata, cervezachata, imina. Ya, mamá, qallari. Parao mañakusqa uyayuq machu. Machu sanahuna wakasiki paya. Igosina ch'alipaka machu. Sapajata waruspa asnuqpis wasmanta bandera suwachiq paya. Uqllaqpatu hina akasiki machu. China khuchi hina hank'asikiyuq paya. Chinchiru khuchi hina ch'iyapaka machu. Chikun khuchi hina ch'iyapaka paya. Asnu hina ch'usaqruntu machu. Asnuq platilunpi uchukuta muyuchiq paya. Runaq kawsayninmi aqasuykuq machu. Mayuq apamusqa allqu hina chiqchikiru paya. Añas hina kinsata saltuspa akaq machu. Machu hamp'atu hina phaspasiki paya. Hamp'atu hina sapuya machu. Ma paya paya hamp'atu hina phatañawi paya. Igus hina ch'alikiri machu. Haqay urqu hina hayku hayku sikiyuq paya. Asnu hina chutakunka yanakunka machu. Machu llama hina mana ch'upayuq paya. Asnu hina mana ninriyuq machu. Harq'umuti hina kiruyuq paya. Sapu hina mana ninriyuq machu. Haqa urqu hina hayku hayku sikiyuq payacha. Ch'alipaka machu. Qhariykiwan puñuspa kumparaykiwan illariq paya. Ch'alisiki machu mana pistulasniki comadrikiwan puñuqtiki mana sayariq machu. Suq'asqa michiq hina q'ipikunka paya. Machu asnu hina ninrisapa machu. Asnu hina cuadro akapakuq paya. Wayq'uwaka hina q'ichasiki machu. Machu khuchi hina phaspa paya. Machu khuchi hina q'ulusapa machu. Chinchil khuchi hina ch'iyapaka paya. Machu khuchi hina q'ulusapa khunkurinyo. Sapa kapuri rufuramuqtin kasun rantikuq paya. Na, ¿cómo se llama? T'aqlaykusunchis, a ver, t'aqlaykusunchis. K'aminakuy 2018. K'aminakuy, a ver, abrazayniku. Mamá, mamá, vamos pasapuyras. Chena kasi chena wayqipanakuna taqlaykusunchis paykunapaq. Kallpachaykusunchis, a ver, pisqachunka watayuq kay comunidad campesina de Palqaraki junt'aykusqanwan. Fuerteta, a ver, taqlaykusunchis. Kay persillata sayaqta ninku Willkamayu allqu wañusqa apamusqan hina chiqchikiru maqt'a nispa. No, noqa k'amirusaqqa chaynatataq k'amiwashan chayqa imatataq nishan, a ver. Kay sapa torrechaq cargopi chay warkusqa warmi hina uyayuq machu. Watantin mana allasqa zanahoria hina wak'asiki maqt'a. Chay, a ver, tunas p'alata hina q'arachupi maqt'a. ¿Acaso warmichu? ¿Acaso warmichu? Ya, listo, ya, ya. A ver, k'aminakuypi kashanchis. Ya. Señores, a ver, disculpaywanchis noqayku yanqata chayna k'aminakushayki acaso. Ya, ya, ya. Ususiykiq sikipapa hina q'arawya machu. Paqcha khuchi hina ch'iyapaka machu. Qilluwan hina p'altawma machu. Sapa larispampapi chuqlluruqramuqtin warmiyki engañaq machu. Maras asuna khituchaki machu. Machu allqu hina chiqchikiru machu. Allqu llaqwarasqa mat'iyuq machu. Sukama sisinayuq machu. Llama sisina ch'arksiki machu. Machu llama hina mana ch'upayuq machu. Kumbapata wahina arkuwasa machu. Añas algo hina mana wasayuq machu. Kapun waka hina tablakunka machu. Machullama hina chutakunka machu. Suqasqa allqu hina t'uquñaqa machu. Suqasqa michiq hina q'unchapataqa akaykip'ampaq machu. Warmiykiq menstruación morcilla ruwakuq machu. Sapa warmiyki aqhata ruwaqtin asnuq pistolanpi cerveza mayuq machu. Artefacto uya machu. Viva Perú uyayuq machu. Betón kunka machu. Lapato na siwayuq hina siniriyuq machu. Arpa wasa machu. Escalera wasayuq machu. Warmikita engañaspa kuchuwan illariq machu. Warmiykiwan puñuspa kumariykiwan illariq machu. Millkawanata hayspayki bañupi illariq machu. Mayu allqu hapamusqa hina chiqchikiru machu. Limaqu hina kutichiki machu. Limaqu hina k'anchaqniri machu. Q'utumun hina sarnasiki machu. Hark'ukiru hark'u sara hina hark'ukiru machu. Machu hamp'atuna phaspasiki machu. Machu kunduru hina phaspakunka machu. Machu gallo hina mana q'utuyuq machu. Payawallpa hina mana sikiyuq machu. Yunka suqsuna ch'aki phukuna machu. Chuka khuchimanta último puriq machu. Limaqu hina kutichaki machu. Machu siwayru hina supusiki machu. Yunka unquchina supuya machu. Qhulla calabaza hina supuputiyuq machu. Qhulla chusu hina leche phaka machu. Machu allqu hina cruzarakuspa perdomayuq machu. Hawa q'ulla rasparuq hina llawsasiki machu. Sapa allqu cruzanakushaqtin cruzakuspa escapakuq machu. Bombuta p'anapakuspa warmitariq machu. Sapanka tortayuq fiestapi allqu akanmanta multa pallakuq machu. Kumbapata waka hina suyt'usinqa machu. Piki machu. Listo, chayqa supayta k'aminakunku. Manay payataqa señorata k'amirunkumaya pero ganador definitivamente. T'antaykusunchis. Llapankupa. Ya, a ver, premiación, maypi casi presidente, a ver, abrazanayrukuchunku. Kusa wayqipatakuna sumaqtami kay qhapaq rimayninchis, kay qhapay rimayninchisqa mana chinkanachu hayk'aqpas, ni k'aminakuqtinchispas, ni wayllunakuqtinchispas. Qhapaq rimayninchis chinkaqtinqa inkanchiskunacha chinkapunqaku wiñaypa wiñayninpa. Chaykunata mana nuqanchis inkakunaraq kashanchis, paykunaq yawarninta aparishanchis chayqa chaykunata sumaqta yuyarispa taqlariykusunchis. Sumaqta kay comunidad campesina 50 wata juntaykusqanrayku. De lo que hablamos, nuestro idioma, prevalece nuestra cultura. Cuando no hablemos nuestra lengua quechua, seguro los incas ya no serán nada. Por eso nosotros acá en el Valle Sagrado de los Incas seguimos hablando nuestra lengua quechua. Enseñen a vuestros hijos a hablar lengua quechua cuando están chiquititos. Wasiquispe rimaychis. En vuestra casa hablen. Cuando son chiquititos, hablen en quechua, hablen en castellano, hablen en inglés. Hasta los 3 años los niños aprenden a hablar todos los idiomas. Si tú le enseñas 20 idiomas, aprenden 20 idiomas. Chayta mana p'inqakuspa yachachinanchis. Chayllata mañaykusaykichis palqarakimanta pacha nuqanchis kay inkakunaq sunqu ukhupi kawsanchis. Mat'inchista qhasqunchista uqarispa inkakuna kanchis. Mana yachasunchis rimayta runa siminchista chayqa mana pipis watuwasunchu, mana imapaqpis kasunchis. Ya, listo, Roda. Ya, wayqaykuna.